A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc, se weic Tin-Hungh nyei hnamv yaac weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih qangx duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mbuo ih hnoi yaac fih hnangv nyei aengx nzuonx daaih mangc taux yietc dauh mienh nyei ziangh maengc, dongh maaih buonc juangc jienv caux Baulo fu-sux Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei bou, ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Camv dauh kungx jangx taux Baulo nyei mbuox hnangv, mv baac naaiv dauh nyei mbuox mienh mv nangc haih jangx taux. Mv baac ninh benx yietc dauh dongh ziepc zuoqv fu-sux Tin-Hungh hnangv Baulo nor fu-sux Tin-Hungh. Ninh yietc benx yietc dauh Tin-Hungh nyei bou, dongh za'gengh benx longx haic nyei nyungc zeiv, dongh ih hnoi yie oix dorh daaih caux mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Ninh nyei mbuox heuc E^baa^faa. Ninh maiv zeiz cuotv zuangx nyei mienh. Ninh nyei mbuox maiv maaih haaix dauh haih jangx, lauh lauh duqv muangx haaix nzunc. Mv baac yiem dongh Ging-Sou fiev taux ninh nyei maengc, dongh Baulo duqv gorngv taux ninh setv mueiz fiev Ko^lo^si naaiv buonv Ging-Sou, ninh duqv nuqv taux naaiv dauh mienh, dongh maaih buonc dengv jienv caux ninh zoux gong, caux ninh siouc kouv weic kuv fienx. Mbuo cingx daaih hiuv taux ninh nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo oix mangc taux E^baa^faa nyei maengc, dongh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo hoqc hiuv taux ninh nyei ziangh maengc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo mengh baeqc yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv nqimv zingh daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aah! Yie mbuo baamh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, korv-lienh yaac njoux yie mbuo nyei ziangh maengc hnangv. Yie mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, yaac maaih lamh bangc. Cuotv liuz naaic maiv maaih haaix nyungc bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv yie mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien weic oix muangx, oix hoqc hiuv taux Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei hnyouv haih zaangh Ziouv nyei Ging-Sou, haih bun Ziouv nyei Ging-Sou bieqc yie mbuo nyei hnyouv lingh wuonh, njiec nzungh, bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv bun yie mbuo ih hnoi jiez gorn hoqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, longc E^baa^faa nyei maengc bun yie mbuo zuotc meih, zuotc ninh nyei maengc fu-sux Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie zunh nyei joux-joux waac buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun muangx nyei haih duqv zipv yaac haiz Ziouv nyei kuv fienx, yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz oc. Ziouv aac, yie daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. E^baa^faa nyei maengc. E^baa^faa benx yietc dauh Baulo nyei gong-mienh. Ging-Sou duqv porv mengh bun mbuo buatc taux ninh nyei maengc za'gengh benx yietc dauh ziepc zuoqv haic nyei bou. Maiv gunv ninh maiv zeiz cuotv zuangx nyei mienh, maiv gunv ninh maiv zeiz hnangv haaix dauh yaac hiuv nyei mienh, mv baac ninh benx yietc dauh dongh Tin-Hungh maiv la'kuqv. Weic haaix diuc yie hnangv naaiv gorngv? Weic zuqc Tin-Hungh bun Baulo fiev ninh nyei mbuox. Ninh nyei mbuox zuqc fiev jienv yiem Ging-Sou nyei waac. Maiv maaih camv hnangv Baulo nyei mbuox, mv baac ninh nyei mbuox duqv fiev jienv biux mengh taux ninh benx yietc dauh ziepc zuoqv haic nyei bou, dongh maaih buonc caux jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, mbuo seix caux jienv koi hnyouv mangc E^baa^faa nyei nyungc zeiv. Ninh nyei maengc maaih haaix nyungc dongh mbuo duqv hoqc hiuv yiem ninh nyei ziangh maengc? Bun mbuo koi Ko^lo^si Sou. Ko^lo^si da'feix zaang 12 mingh taux 13 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi caux jienv lomh nzoih doqc duqv nyei oc. Ko^lo^si da'feix zaang 12 mingh taux 13, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, E^baa^faa zoux meih mbuo ganh nyei mienh, yaac zoux Giduc Yesu nyei bou. Ninh yaac jangx taux meih mbuo. E^baa^faa zanc-zanc weic meih mbuo njiec qaqv daux gaux tov Tin-Hungh, bun meih mbuo sienx duqv wuonv. Ei sienx nyei jauv benx domh mienh, haih gan nzengc Tin-Hungh dunh yunh nyei za'eix. 13 yiemc. Yie tengx E^baa^faa zoux zorng-zengx. Ninh weic meih mbuo yaac weic Lau^ndi^sie caux Hi^e^laa^mbu^ni Zingh nyei mienh zoux gong kouv. E^baa^faa nyei maengc, ninh maaih nyei nyungc zeiv. Da'yietv, ninh maaih hnyouv jangx taux hnamv fai hnamv jiu-baang. Ninh zoux Giduc nyei bou. Ging-Sou gorngv E^baa^faa zoux meih mbuo ganh nyei mienh, yaac zoux Giduc nyei bou, ninh yaac jangx taux meih mbuo. Naaiv se Baulo fiev bun Ko^lo^si jiu-baang hiuv duqv gorngv E^baa^faa, dongh ninh benx naaiv norm jiu-baang nyei mienh, yaac maaih hnyouv hnamv taux jiu-baang nyei. Ninh zoux Ziouv nyei bou, ninh zoux Giduc nyei bou, ninh yaac hnamv, maaih hnyouv hnamv taux jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, E^baa^faa zoux jiu-baang nyei mienh, zorc hnyouv daaih nyei mienh, zoux Giduc nyei bou. Weic haaix diuc Baulo fiev gorngv E^baa^faa zoux Giduc nyei bou? Weic bun cing gorngv ninh benx yietc dauh dongh maaih buonc caux jienv Baulo ziepc zuoqv nyei zoux gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex norm dorngx duqv biux mengh bun mbuo buatc taux E^baa^faa. Fi^li^mon 23 yiemc gorngv, E^baa^faa, dongh weic Giduc Yesu zuqc caux yie wuonc jienv naaiv loh wuov dauh, jangx taux meih mbuo. E^baa^faa, dongh weic Yesu Giduc caux yie wuonc jienv naaiv loh wuov dauh. Benx mingh duqv wuov norm ziangh hoc maaih E^baa^faa camv dauh mv bei. Mv baac mv zeiz dauh dauh zuqc wuonc jienv loh hnangv Baulo caux Baulo wuonc loh wuov zuqc. Mv baac nduqc dauh hnangv dongh Baulo nuqv jienv gorngv se dongh caux ninh siouc kouv, dongh weic Yesu Giduc siouc kouv wuov dauh E^baa^faa, dongh ih zanc wuonc jienv loh naaiv dauh E^baa^faa, dongh ninh hnamv Tin-Hungh, ninh yaac weic Tin-Hungh siouc kouv zuqc wuonc jienv loh. Naaiv dauh E^baa^faa jangx taux meih mbuo. Siouc kouv nyei, zuqc wuonc loh nyei, zoux Ziouv nyei bou, kouv nyei mv baac jangx taux jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hoqc hiuv taux ninh nyei maengc. Maaih haaix nyungc dongh mbuo haih siouc kouv weic Giduc maaih nyei fai? Meih sienx Tin-Hungh, meih siouc kouv haaix nyungc weic Giduc nyei fai? Meih duqv siouc kouv weic Ziouv Yesu Giduc nyei fai? Se gorngv maaih, fai se gorngv ih zanc mbuo siouc kouv weic mbuo sienx Tin-Hungh zuqc siouc kouv nyei nor, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo jorm hnyouv a'hneiv duqv maaih buonc siouc kouv weic Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc siouc kouv bun mbuo ndaangc. Ninh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh hoic ninh, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh siouc nyei kouv weic njoux mbuo nyei lingh wuonh, njoux mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, meih caux yie dongh duqv zoix yungz daaih nyei mienh, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, zuqc mienh zunc cuotv yiem laangz fai yiem mbuo nyei mbu'ndongx qangx, dauh baav sienx Yesu liuz maiv duqv zoux ninh nyei gong, dongh ninh longx haic nyei gong, weic zuqc doix-dekc, mienh doix-dekc, bun mbuo duqv siouc kouv. Se gorngv mbuo zuqc buangh naaic deix jauv nor, mienh muoz-doic, yie oix orn meih nyei hnyouv. Maiv zeiz yie ganh orn, mv baac Tin-Hungh nyei Ging-Sou, dongh ih hnoi mbuo doqc naaiv orn meih nyei hnyouv gorngv, maiv zeiz meih ganh nduqc dauh hnangv dongh zuqc siouc kouv. Baulo yaac duqv siouc kouv. E^baa^faa yaac zuqc siouc kouv weic ninh sienx Ziouv, weic zuqc ninh fu-sux Tin-Hungh. Ninh nyei kouv duqv gauh camv mbuo ziex gouv. Ninh mbuo nyei kouv zuqc wuonx jienv loh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv corc hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv corc hnangv nor jangx taux jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Da'nyeic daaih mbuo buatc taux E^baa^faa. E^baa^faa nyei hnyouv maaih hnyouv maiv daan jangx taux hnangv, ninh yaac maaih hnyouv daux gaux weic jiu-baang. Ko^lo^si da'feix zaang 12 yiemc gorngv, Ninh yaac jangx taux meih mbuo, E^baa^faa, zanc-zanc weic meih mbuo njiec qaqv daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih mbuo sienx duqv wuonv. Ei sienx nyei jauv benx domh mienh haih gan nzengc Tin-Hungh dunh yunh nyei za'eix. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, E^baa^faa maaih nyei hnyouv da'nyeic nyungc, ninh maaih hnyouv daux gaux weic jiu-baang. Ninh nyei daux gaux waac maiv zeiz daux gaux nduqc nzunc hnangv. Ging-Sou gorngv zanc-zanc, zanc-zanc weic jiu-baang daux gaux. Mienh muoz-doic aac, meih hnangv naaiv zanc-zanc weic jiu-baang daux gaux nyei fai? Meih duqv hnangv naaiv zanc-zanc guaax hnyouv taux sienx Yesu nyei mienh, siang-zoix yungz daaih nyei mienh, dongh oix bun ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih tengx yie, lengc jeiv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, mbuo oix zuqc zanc-zanc daux gaux weic jiu-baang. Lengc jeiv zoux fin-saeng yiem jiu-baang nyei mienh oix zuqc zanc-zanc gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien daux gaux weic jiu-baang. Yie ganh yaac duqv hoqc hiuv. Yie ganh yaac zuqc tov Tin-Hungh tengx, bun yie zuotc E^baa^faa nyei nyungc, weic zuqc yie fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, weic zuqc yie zoux Tin-Hungh nyei gong yiem dienx taaih. Yie oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Maiv zeiz yietc hnoi daux gaux buo donx hnangv mbuo nangc nyanc hnaangx hnangv. Mbuo horpc zuqc longc ziangh hoc camv, longc ziangh hoc daux gaux, zanc-zanc jouh Tin-Hungh, geh cie daux gaux, njiec cie yaac daux gaux, yangh jauv mingh haaix mingh hei yaac daux gaux, mingh dangh haaix ndau mbuo yaac daux gaux tov Tin-Hungh caux mbuo yiem dorngx. E^baa^faa maaih hnyouv zanc-zanc daux gaux weic jiu-baang. Liuz ninh daux gaux nyei mouz deic, ninh daux gaux nyei hoc-dauh, longx haic mienh muoz-doic aac, bun mbuo hoqc hiuv. Maaih ziex nzunc mbuo daux gaux weic jiu-baang fai daux gaux weic ganh dauh, kungx hnamv taux haaix nyungc zorc baengc nyei jauv, hnamv taux Tin-Hungh korv-lienh nyanc hopv nyei jauv, hnamv taux fu'jueiv mv nangc longx mingh doqc sou zoux gong. Naaiv se benx ba'tong dongh mbuo lengc jeiv daux gaux. Mv baac ih hnoi mbuo zuqc daaih zuotc E^baa^faa daux gaux. Mbuo zuqc zuotc ninh daux gaux nyei jauv. Ninh maiv zeiz hnamv daux gaux zorc baengc hnangv. Ninh maiv zeiz hnamv daux gaux bun mbuo cun-gaeng longx, Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo maaiz maaic, fai mbuo zoux gong maaih zinh maaih nyaanh, maaih kuh yiem, maaih dorngx kuh yiem, maaih biauv. Tov Ziouv ceix fuqv nyanc hopv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se mbuo baamh mienh, naaiv se mbuo Iu-Mienh daux gaux nyei hoc-dauh zeiz nyei fai? Mbuo nzengc camv daux gaux, Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh zorc yie nyei baengc, tov Tin-Hungh korv-lienh yie nyei fu'jueiv, tov Tin-Hungh tengx yie maaih gong zoux, kuh yiem kuh nyanc. Hnangv haaix nor? Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih kuh yiem kuh nyanc, mbuo nyei fu'jueiv duqv doqc sou longx, bieqc duqv horqc dorngh, la'kuqv Tin-Hungh. Maaih gong zoux longx, maaih zinh nyaanh daaih haaix nor? La'kuqv Tin-Hungh. E^baa^faa maiv zeiz weic jiu-baang daux gaux bun ninh mbuo butv zoih faaux, maiv zeiz. Mienh muoz-doic aac, ninh daux gaux weic haaix nyungc? Ninh daux gaux se hnangv naaiv Ging-Sou mbuox mbuo oc, mienh muoz-doic. Mbuo haaix dauh daaih longc, haih zuotc jienv ninh daux gaux duqv. E^baa^faa zanc-zanc weic meih mbuo njiec qaqv daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih mbuo sienx duqv wuonv. Da'yietv nyei hoc-dauh, E^baa^faa daux gaux se weic bun Giduc mienh, lengc jeiv Ko^lo^si nyei jiu-baang, bun sienx Yesu nyei jiu-baang, Yesu nyei mienh, sienx liuz Yesu oix zuqc da'yietv sienx duqv wuonv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo jangx taux jiu-baang, jangx taux mienh muoz-doic, mbuo daux gaux weic ninh mbuo nyei sienx fim nyei fai? Bun ninh mbuo sienx fim sienx duqv wuonv. Naaiv horpc zuqc benx yietc norm hoc-dauh dongh mbuo daux gaux weic ganh dauh nyei mienh, mienh nyei maengc. Da'nyeic, maiv daan weic sienx wuonv hnangv, yaac da'nyeic daux gaux bun ninh mbuo haih ei sienx nyei jauv. Ei sienx nyei jauv benx domh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ei sienx nyei jauv benx domh mienh maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se gorngv oix bun jiu-baang dongh sienx Yesu nyei mienh, zoix yungz daaih nyei mienh, yietc hnyangx jiex hnyangx hlo jienv faaux benx domh mienh, zuangv hnangv Ziouv Yesu Giduc camv jienv faaux, oix bun jiu-baang benx domh mienh. Maiv zeiz sienx Yesu daaih 10 hnyangx corc maiv gaengh haih daux gaux. 20 hnyangx, gorx aac, dorc aac, ong aac, maa aac, tov daux gaux weic nyanc hnaangx oc. O fin-saeng aac, yie maiv haih daux gaux lorqc, fin-saeng aac. Tov fin-saeng ganh daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic, meih nyei sienx fim hnangv nor haih hlo faaux benx domh mienh? Sienx Tin-Hungh daaih 10 hnyangx corc maiv gaengh haih daux gaux, Se gorngv hnangv naaic, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc zuiz. Ziouv aac, tov guangc zuiz bun yie. 10 hnyangx aqv sienx Tin-Hungh daaih corc maiv gaengh haih daux gaux. 10 hnyangx lungh ndiev, 20 hnyangx sienx Tin-Hungh daaih corc maiv gaengh hlo faaux. Zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maiv duqv hietv hnyouv taux mbuo nyei sienx fim. Taux ih zanc corc maiv gaengh haih daux gaux. Hnangv naaic jiu-baang hnangv hnoi hlo. Hnangv naaic mbuo nyei maengc hnangv hnoi benx domh mienh. E^baa^faa guaax hnyouv taux Ko^lo^se jiu-baang. Ninh daux gaux nyei, ninh maiv zeiz daux gaux weic zorc baengc, maiv zeiz daux gaux weic bun ninh mbuo maaih cun-gaeng longx. Mv baac ninh daux gaux weic bun jiu-baang ei sienx nyei jauv hnangv nor benx domh mienh. Ei sienx nyei jauv benx domh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo ei sienx nyei jauv, mbuo sienx Yesu daaih mbu'ziex hnyangx aqv. Mbuo horpc zuqc hlo faaux hnangv fu'jueiv. Cuotv seix daaih 5 hnyangx, 10 hnyangx hlo jienv faaux maiv zeiz? Mbuo nyei fu'jueiv zanc cuotv seix daaih faix nyei 10 lengh hnyangx, 20 hnyangx ih zanc hnangv nor benx horqc saeng, 30 hnyangx benx domh mienh aqv. Mv baac se gorngv cuotv seix daaih 5 hnyangx corc fu'jueiv, 20 hnyangx corc benx fu'jueiv, domh mienh hnangv nor nzauh zeiz nyei fai? Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nyei daux gaux weic jiu-baang nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo benx domh mienh. Naaiv se benx da'nyeic norm daux gaux nyei hoc-dauh. E^baa^faa daux gaux weic jiu-baang da'faam norm hoc-dauh ninh hnangv naaiv gorngv, haih gan nzengc Tin-Hungh dunh yunh nyei za'eix. Benx domh mienh haih gan nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie oix zuqc daux gaux weic jiu-baang, zanc-zanc daux gaux weic jiu-baang, bun jiu-baang mienh muoz-doic sienx wuonv, daux gaux bun ninh mbuo hlo faaux, ei sienx nyei jauv hlo faaux benx domh mienh. Daux gaux weic ninh mbuo ei nzengc Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv horpc zuqc benx buo norm hoc-dauh, dongh mbuo daux gaux weic laanh nyei maengc. Yie hnangv naaiv gorngv maiv zeiz maiv qiemx zuqc daux gaux weic zorc baengc, maiv zeiz maiv qiemx zuqc daux gaux weic Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei hmuangv doic, nyanc hopv nyei jauv. Qiemx nyei, horpc zuqc daux gaux nyei. Mv baac mv dungx bungx ndortv daux gaux weic lingh wuonh nyei bung caux jienv. E^baa^faa nyei maengc, da'yietv ninh maaih hnyouv jangx taux jiu-baang. Da'nyeic, ninh maaih hnyouv daux gaux weic jiu-baang, zanc-zanc daux gaux weic jiu-baang. Meih ni, maaih hnyouv jangx taux ganh dauh nyei maengc, maaih hnyouv daux gaux weic ganh dauh nyei fai? Weic ganh dauh nyei lingh wuonh hlo faaux nyei fai? Da'faam mbuo buatc taux E^baa^faa weic Giduc, weic jiu-baang zoux gong kouv. Ging-Sou yiem 13 yiemc, Ko^lo^si da'feix zaang 13 yiemc, yie tengx E^baa^faa zoux zorng-zengx. Ninh weic meih mbuo yaac weic Lao^ndi^sie caux Hi^e^laa^mbu^li Zingh nyei mienh zoux gong kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic jiu-baang zoux gong kouv, weic Tin-Hungh nyei jiu-baang zoux gong kouv. Se gorngv mbuo nzuonx gorn, Ko^lo^si da'yietv zaang da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo hiuv Tin-Hungh nyei en se weic mbuo yiem E^baa^faa hoqc daaih. E^baa^faa se yie mbuo hnamv haic juangc zoux bou nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong weic tengx yie mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, E^baa^faa maaih hnyouv zoux gong kouv weic Tin-Hungh nyei gong-mienh. Maiv daan hnangv naaic, ninh yaac maaih hnyouv ceix ganh dauh mienh nyei maengc. Ninh maaih hnyouv ceix ganh dauh mienh nyei maengc. Ninh longc Ging-Sou nyei waac ceix ganh dauh mienh nyei maengc. Ging-Sou gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en se weic meih mbuo yiem E^baa^faa hoqc daaih. Naaiv se Baulo fiev naaiv zeiv Ko^lo^si nyei sou bun taux Ko^lo^si jiu-baang zipv. Zipv fienx nyei ziangh hoc ninh mbuo doqc, ninh mbuo hiuv gorngv Baulo fiev gorngv ninh mbuo Ko^lo^si nyei Giduc mienh, dongh sienx Yesu daaih. Zeiz nyei, Baulo mingh liepc naaiv norm jiu-baang. Mv baac naaiv norm jiu-baang nyei sienx fim haih hlo faaux se E^baa^faa njaaux ceix ninh mbuo. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, meih mbuo yiem E^baa^faa hoqc daaih. E^baa^faa se yie mbuo nyei hnamv haic nyei juangc gong zoux bou nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong weic tengx yie mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, E^baa^faa benx hnangv zoux fin-saeng ceix fai njaaux Ging-Sou bun Ko^lo^si jiu-baang hlo faaux. Mienh muoz-doic aac, naaiv nyungc mienh benx yietc dauh dongh Maiv maaih mienh hiuv duqv ninh nyei mbuox hnangv Baulo, mv baac ninh benx yietc dauh dongh maaih hnyouv zoux Ziouv nyei bou, hnamv haic Tin-Hungh, hnamv haic jiu-baang. Ninh maaih hnyouv ceix ganh dauh mienh nyei maengc. Ging-Sou gorngv, ninh duqv longc Ging-Sou njaaux dorh Giduc mienh zieqv duqv hnamv taux Tin-Hungh nyei en, yaac hlo faaux yiem sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo benx naaiv nyungc mienh hnangv E^baa^faa, bun mbuo maaih hnyouv ceix ganh dauh mienh nyei maengc. Mbuo longc haaix nyungc ceix? Ih jaax hnoi ceix baamh mienh nyei lingh wuonh se longc Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei zien leiz, se ceix mienh nyei maengc, bun mienh maaih zien ziangh maengc. E^baa^faa benx yietc dauh dongh ninh njaaux Ging-Sou, dorh Ging-Sou, zunh Ging-Sou nyei waac, porv mengh Ging-Sou, taan Ging-Sou, longc Ging-Sou donv mienh, kuinx mienh, dorh mienh. Weic naaiv Baulo gorngv Ko^lo^si nyei jiu-baang zieqv duqv Tin-Hungh nyei en se yiem E^baa^faa hoqc daaih. E^baa^faa longc Tin-Hungh nyei Ging-Sou, longc Ging-Sou njaaux, dorh, ceix, kuinx mienh sienx wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac ih zanc ninh zoux gong kouv, ninh njiec qaqv fu-sux Tin-Hungh. Ninh juangc jienv Baulo zoux Ziouv gong. Ih zanc ninh caux Baulo yiem jienv, yiem jienv loh. E^baa^faa dongh weic Giduc Yesu zuqc caux yie wuonx jienv loh ni? Naaiv dauh ninh hnamv Tin-Hungh. Ih zanc ninh caux Baulo yiem loh gu'nyuoz, ninh corc jangx taux jiu-baang. Ninh nyei hnyouv caux Baulo nyei hnyouv leih maiv gorx, fih hnangv nyei. Maiv gunv siouc kouv, maiv gunv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, zuqc wuonx jienv loh, ninh mbuo nyei hnyouv corc hnamv oix ceix mienh nyei maengc. Ninh mbuo nyei hnyouv corc hnamv jangx taux jiu-baang, hnyouv corc hnamv oix daux gaux weic ganh dauh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zuotc ninh mbuo nyei nyungc yiem mbuo nyei maengc duqv nyei fai? Mbuo haih zuotc naaiv deix Tin-Hungh nyei bou duqv nyei fai? Ih hnoi mbuo mangc taux E^baa^faa nyei maengc. E^baa^faa nyei lungh ndiev, mienh maiv nangc hiuv duqv ninh nyei mbuox, weic zuqc Ging-Sou fiev maiv maaih mbu'ziex norm dorngx. Mv baac ninh benx yietc dauh dongh Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh nyei mbuox. Ninh benx yietc dauh Tin-Hungh nyei bou dongh ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei jiu-baang, weic zuqc ninh maaih hnyouv zanc-zanc daux gaux weic jiu-baang. Tov Tin-Hungh bun jiu-baang Giduc mienh sienx wuonv, yaac bun ninh mbuo ei jienv jauv, ei jienv sienx fim nyei jauv benx domh mienh. Oix buatc jiu-baang hlo fenx domh mienh. Oix buatc jiu-baang duqv ceix jiez, yaac yangh yaac muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ninh zoux gong kouv weic Lao^ndi^sie, Hi^le^laa^mbu^li ziex norm zingh, yaac weic Ko^lo^si jiu-baang. Ninh maaih hnyouv weic ceix ganh dauh mienh nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, bun mbuo lomh nzoih daux gaux, oix buatc E^baa^faa naaiv nyungc mienh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh nyei fai, dongh muangx liuz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx liuz haiz oix benx yietc dauh dongh Tin-Hungh longc duqv nyei mienh hnangv E^baa^faa nyei maengc? Se gorngv maaih nor, meih gunv caux Tin-Hungh daux gaux. Tin-Hungh hiuv duqv meih. Yie mv buatc meih, yaac mv hiuv duqv meih, weic zuqc yiem naaiv dienx taaih se kungx muangx qiex hnangv. Mv baac Tin-Hungh mangc jienv meih nyei oc, mienh muoz-doic. Weic naaiv, se gorngv meih benx yietc dauh dongh ih hnoi muangx liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, meih haiz Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv dongz meih, meih oix benx yietc dauh hnangv E^baa^faa fu-sux Tin-Hungh nor, meih gunv yiem hnyouv daux gaux, fungx meih nyei maengc bun Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah! Yie oix benx yietc dauh hnangv E^baa^faa fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv lungh ndiev mienh maiv hiuv duqv mbuo nyei mbuox, mv baac mbuo oix benx yietc dauh dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv nyei gong. Meih gunv caux Tin-Hungh gorngv waac. Yie sienx gorngv Tin-Hungh muangx haiz meih daux gaux nyei waac, yaac tov Tin-Hungh tengx meih. Se gorngv meih ih zanc fu-sux jienv Tin-Hungh nor, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv, bun meih zuotc E^baa^faa nyei maengc. Maaih haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc goiv yienc nor, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv mbuo yiem haaix fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo hnangv E^baa^faa maaih hnyouv hnamv jiu-baang, maaih hnyouv zanc-zanc daux gaux weic jiu-baang, liuz maaih hnyouv zoux gong kouv, maaih hnyouv ceix ganh dauh mienh nyei maengc, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic zoux Ziouv nyei gong-mienh, zoux fin-saeng fai zoux borng-buoz mienh, fai zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv gunv yiem haaix bung ndau. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo yietc zungv, oix bun E^baa^faa nyei hnyouv nyei maengc duqv maaih yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Se gorngv mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx maaih E^baa^faa nyei mienh nor, yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang, mbuo Iu-Mienh nyei gong, mbuo Iu-Mienh nyei ndau wuov jiu-baang oix goiv yienc, maiv hnangv loz. Weic zuqc E^baa^faa benx yietc dauh dongh Baulo nyei gong-mienh, caux Baulo juangc gong zoux. Weic naaiv, Tin-Hungh nyei kuv fienx cingx daaih zunh buangv lungh ndiev, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih za'gengh ziepc zuoqv yaac hnamv mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, yie mbuo caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo jangx taux E^baa^faa nyei maengc. Zeiz nyei, ninh nyei mbuox mienh camv maiv hiuv yaac maiv haiz jiex. Zoqc haic dongh mbuo haih jangx duqv taux ninh nyei mbuox. Mv baac ninh benx yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, hnangv Baulo nor, siouc kouv zuqc wuonx loh weic kuv fienx. Mv baac ninh maaih longx haic nyei nyungc zeiv dongh yie mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo maaih E^baa^faa nyei hnyouv, haih fu-sux Tin-Hungh. Yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, maaih E^baa^faa nyei hnyouv. Yaac fih hnangv nyei, dongh Iu-Mienh mbu'ndongx qiemx zuqc E^baa^faa nyei hnyouv. Tov meih korv-lienh tengx ginv fai heuc yie mbuo Iu-Mienh souv jiez sin daaih hnangv E^baa^faa nor fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv jangx taux jiu-baang, maaih hnyouv hnamv jiu-baang, maaih hnyouv zanc-zanc weic jiu-baang daux gaux, maaih hnyouv hnamv jiu-baang, oix bun jiu-baang sienx wuonv, benx domh mienh, yaac ei nzengc Ging-Sou nyei waac hlo faaux, ei nzengc Tin-Hungh nyei za'eix zoux, maaih hnyouv zoux gong kouv weic jiu-baang, yaac maaih hnyouv ceix ganh dauh mienh nyei maengc. Naaiv deix nyungc zeiv yiem E^baa^faa nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh naaiv nyungc hnyouv haih duqv zuangx njiec yiem Iu-Mienh mbu'ndongx, duqv zuangx njiec yiem ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz dauh dauh nyei hnyouv haih goiv yienc daaih hnangv E^baa^faa nyei hnyouv nor, dongh ninh zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Yie mbuo yaac fih hnangv oix zuotc ninh nyei nyungc zeiv, longx nyei nyungc zeiv, hnangv zuotc Ziouv Yesu Giduc nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie lengc jeiv daux gaux weic dongh zoux Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm saengv deic-bung, tov Ziouv nyei qaqv Singx Lingh zoux gong oc, bun dauh dauh zunh doz mienh, fin-saeng, maaih E^baa^faa nyei hnyouv weic zoux Ziouv nyei gong yiem Iu-Mienh mbu'ndongx. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov ceix fuqv njiec dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux, yiem hnyouv daux gaux weic meih. Tov Ziouv muangx yaac haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Tov Ziouv caux dongh yiem ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic oc, maaih E^baa^faa nyei hnyouv weic gan longx Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.